waphuma uyesu apha egadala elandela nabafundi bakhe. Waphuma uyesu eshiya umhlaba segadala, eshiya umhlaba segadala, uyesu ngasemva wawuflayithela umhlaba segadala phakathi kwelathini ekhutshwa uyesu wamadina ngokungenamisini. Isizathu sakhe yiministry yakhe awayenzela elizweni ngoba uyesu wayezomfuna ngokuzamsindisa wababamlahlekile. Khamelelekathi waphuma uyesu apha egadala ehamba kancinci ehamba nabafundi bakhe. Uyesu kodwa into awayeqiniseke ngayo yeyokokuba nendaba iministry endandiyizele elizweni ndizomyenza iministry endandiyizele elizweni. Bantwana bakaba yithi ncwadi emhlophe kaThixo uyesu aphethelele bantwana bakabawo ephakathi kwegadala nomhlaba ngaphambili uhlangana uyesu nakumkani yelizwi likaThixo uhlangana nakumkani uyaliwe endleleni. Wathi sakuhlangana naye ukumkani uyaliwe amehlo kakumkani uyaliwe anqamana noyesu. Khabana nathi yithi kwathi kaThixo waquka ukumkani uyaliwe wazalisa abase akathatha umpholosi ikhabethi yaseFilipi akubuza ngegama likaYesu. Onke amadoda azokoma kuYesu. Onke amadoda azokoma kuYesu. Khamete mfundisi ambongoza wathi xa embongoza eguqa ngamagelo phambi kwakhe wathi intombi yam ibhubhe